Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le ngai te lai ding vialte hna cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh timi te kha van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa nih a bia kan chimtermi ngai tawntu hna zong nih tette zong nan ka khaan piakmi ka hmuh ka theih tikah hin kei zong kai lawm tuk ve timi kha van chim ta zong ka van duh. Thazaang zong tampi ka la ve timi te zong kha van chim ta duh. Bawipa nih hin khuaruahhar in a kan chimter, a kan chimter i hi Bawipa nih a kan zaangfahmi bia a theimi hna nan lungthin nan ruahnak zong a van i thlen thluahmah tikah thazaang nan la, tette nan khan tik hin thazaang kei zong ka la tuk ve timi te kha e, van chim ta zong ka van duh. Cun kei hi bia a ngai ngai ti ko lo ahcun nu hrin thluak zong hi a nei lomi ka si ko. Zero bantuk ka si ko i asinatein 70, nu hrin thluak 70 hrawnghrang a si lai tiah timi te hi ka rak hmuh i sihmanhsehlaw hihi nan ka zaangfah tuk tiah ka ruah. Nu hrin thluak 70 hi nan ka zaangfah ruangah a si lai tiah ka zumh. Cutluk in nu hrin thluak zong a nei lomi ka si tik hin Bawipa na ka zaangfah i Bawipa nih Lai miphun Chin miphun hna zong ramchung ramleng um vialte hna zong an dawt tuk ve hna caah hin nu hrin thluak zong a nei lomi, siangkainak zong nei lomi, Bible siangkainak zong a nei lomi kha Bawipa nih a ka chimhmi chim hna law tiah a ka timi kha Bawipa nih a ka chimhmi le a ka theihtermi, a ka cawnpiakmi kha he chat kan chimhmi hna hi a si ko timi te hi van chim tak van duh. Vei ah nan ka dawt tuk lehlam tiah kai ruah ko. Kei nih cun 70 palu san hmanh ka tling lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khuaruahhar a kan cawnpiak, khuaruahhar a kan chimh tikah hin chim ding rel ding ah kan pek i cuticun Bawipa nih a kan theihtermi le a kan hngalhtermi chim ding le rel ding a kan pekmi te kha nihin ni tiang hi kan chim cuahmah ko timi kha van chim ta zong kha ka van duh. Hundre palusan zakhat simi zaleng simi zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi hi a theithiammi le theithiam lomi na cun thleidan khawh zong a hung si ko timi kha vei ah van chim ta hmasa kha van duh. Tutan zong rianrang kan kal hna lai. Rianrang in Bawipa nih tutan a kan zaangfahmi cu zeidah si ti si ahcun cawnpiaktu hna i ralrin a herh tuk cang. Cawnpiaktu hna hi Pathian bia hi an chim an rel lai, sinain zeitluk in dah ṭih an nun timi hi bia cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi si caah cucu a hramthawk tein a donghnak tiang ngeih khawh te kha i zuam hna usih timi kha ka van forh hna. A hramthawk te a donghnak tiang kan ngeih lo si ahcun zeidah a si timi kha kan theithiam lo. A hramthawk ah kan van ngeih le a bianabia kan duh lo ning hoih in thil a rat si ahcun a dongh tiang kan ngai kho lo. Cucaah cun a dongh tiang tein a hramthawk a donghnak tiang kha ngeih khawh ding kha ka van i forh ṭhan hna, ka van i sawm fawn hna. Bawipa zaangfahnak khuaruahhar kan hmu cuahmah. Bawipa nih a kan chimtermi hin kan luat cuahmah i Bawipa zaangfahnak khuaruahhar zong hi kan hmu cuahmah timi zong kha kan hmuh, thazaang kan la. A ṭha tuk. Tutan zong cawnpiaktu zei bantuk minung hna dah kan si timi hi Lai miphun, Chin miphun hna nih kan i theih lo tuk caah hin zeitindah kan ṭhut kan dir lai, zeitindah si timi zong kan theihthiam lo. Cucaah cun tutan hi Bawipa nih a kan zaangfahmi cawnpiaktu zeitluk in dah ṭih an nun, zeitluk in dah i ralrin a hau timi hi a bik in mino hrim, mino hrim zeitluk in dah kan i ralrin hau timi hi kan theih a herh. A ruang cu nihin ah kan pale kong, nihin ah evangelist pastor tiang hi kan mifim thiam hna kong Bawipa nih khuaruahhar in nu hrin thluak zong a nei lomi in Bawipa nih biatak tein a kan thlahpiak i a kan chimter cuahmah mi hi mino hna zong nih hin nan theih hau. Cucu nan theih tikah hin mino hna nih cun Bawipa duh ning in nung dingah khan kan i seh chih hau timi zong kha kan theih hau ca khan a bik in mino hrim zong nih hin zei kan ti lai, Bawipa bia te hi kan ngaih hau. Kan pale nih hin zeidah si? zei bantuk minung dah kan si timi zong tutan hin Bawipa nih a kan chimter dingmi a si caah khan kan rak chim colh lai. Cucu nihin a cawnpiaktu hna nih zeitindah an i cawnpiak timi nihin ah online in Bawipa bia a chimmi hna Reverend Doctor hna zeitluk in dah ṭih an nun, zeitluk in dah ralrin a hauh timi hi Bawipa nih a ka hmuhter tikah cu online in thawngṭha pakhat a van chim tikah cun zeidah a chim ti si ahcun kum 20 in kum 20 le kum 20 in 40 karlak cu vei ah zei kan ti lai? Cucu kan khua le kan ram lei kan tlun i biatak tein ral doh ding kha a cawnpiak hna. Cucu Khrihfabu hruaitu zong an rak si hna i cucu ka van hmuh tikah cun Bawipa bia ra cawnmi cu zeitluk in dah cawnpiaktu hmaan lo hna nih mino in siseh, mitar in siseh, upa in siseh, mi vialte hi an thluak ṭawl cuahmah hna. Bawipa nawl a ngai lomi hna, Bawipa bia a cohlang duh lomi hna, a zum duh lomi hna, a bia ngai duh lomi hna nih hin Pathian bia cu an chim nain Bawipa nih a duh lo nak hmun Bawipa nih a duh lomi thil tuahnak ah hin Bawipa nawl ngeih lo caah zeihmanh an thei lo caah khan mino in siseh upa tar no thlu lo khan he chet minung lungthin kha an ṭawl cuahmah hna. Bawipa nawl kan ngeih lo ruang zeidah kan ton timi zong kha kan theih ti lo tikah cucu biatak tein ve ah kan khua le kan ram kong zongah khan a van chim thluahmah i cucu kan ram zong hi a kan chuh lai tiah bia a chim. Cu a chimmi zong cu cucu a van chim tikah cun Bawipa bia chungah a ummi ṭhiamṭhiam khan si. Bawipa nawl ngeih lonak i thil a cangmi pawl hna kha an chimmi kha si ko. Cucu Bawipa nawl ngeih lonak lei ah khan he chat tiah minung lungthin kha thluak an ṭawl cuahmah hna. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna mino hrim nih a bik in mino hrim nih kan i ralrin an herh. Cawnpiaktu hmaan lo, Bawipa nawl ngai lomi hna hi minung lungthin ṭawl thluahmah si. Bawipa nawl ngeihnak, thluachuahnak, khuaruahhar a thil ti khawhnak, ṭhawnnak a langh khawhnak dingah mino hna hi an lungthin a biatak tein Bawipa nawl ngeih in lungthin ṭawl thluahmah dingmi kha cucu Bawipa nawl an ngai duh riangmang lo i Pathian bia chimmi an si fawn. Cu tikah cun Bawipa nih duh lomi, Bawipa nih fial lomi rian ṭuan dingah khan chet tiah an thluah an ṭawl hna. Cucu nihin ah cun mino he mitar he cawnpiak a si cang. Cucaah cun siangpahrang pakhatnak cucu nan theih khawhnak dingah siangpahrang pakhatnak a ngan pakul cun 21 22 chung kha 21 chung kha a si khawh ti kan chim hna la a si khawh zat ning khan tlawmte tlawmter in cucu kan theih khawhnak dingah cawnpiaktu hna hi mi zeidah an si? Reverend Doctor bunh i mi a cawnpiaktu hna hruaitu a simi hna cucu zeitluk in dah mi thluah an ṭawl timi nan theih khawhnak dingah cucu nihin ah Bawipa nih a kan chimter cuahmah i milih chim cawnpiaktu hmaan lo tiah na kan timi hi tuten zong hi cawnpiaktu hmaan lo hna hi kan chimh rih hna lai, kan chimh rih hna lai. Cucun siangpahrang pakhatnak a ngan pakul chung kha tlawmpal kan van lak hmasa lai. Cucu zei ruang dah kan van lak hmasa lai ti si ahcun Bawipa kan Pathian nih hin vea ka hngal hna selaw khuaruahhar Pathian ka si ka hngal hna seh. Amah lawnglawng hi biak awk tlak Pathian, amah lawnglawng hi Pathian, khuaruahhar Pathian ka si hngal hna selaw ka bia ngai hna seh ti duh. Ka bia ngai hna seh, ka nawl ngai hna seh tiah kan duh. Cucu theih khawhnak dingah cu Israel mi hna zong kha a tuahpiak hna i cuti cu dei ah Bawipa nawl ngaih ding kha cucu kan van theihthiamnak ding caah tlawmpal tein ka van lak ta hmasa lai hi zawn te hi. Syria siangpahrang Ben-hadad nih a ralkap vialte kha a pumh hna, a pumh hna a tawinak tete in si la mu. Siangpahrang 32 kha a sinah an ṭang ti bak si. a sin an ṭang i an hung kal i Samaria kha an kulh i ti an kulh i an doh timi kha nan hmuh lai. Cun cu an doh an kulh tikah cun zeidah ra ti si ahcun Bawipa nih profet thlahpiak. Bawipa nih profet thlahpiak i Ahab pawngah a va kal i a ra i ti hi bang in Bawipa nih ti Bawipa nih hi mibu nganpi hi ti na hmuh cang hna a si lo mei tiah ti Ahab le mi hna kha nan hmuh hna cang a si lo mei hi mibu pi hi nan hmuh hna si lo mei a ti zoh hmanh a ti nihin ah nihin ah annih cu nangmah kut nangmah kan pek lai cun a ti nangmah kan pek lai na tei lai na thah thluahmah hna lai zoh hmanh an tam tuk si lo mei sinatein zoh nangmah kut ah kan pek lai i na tei hna lai tiah ti cun ti nang nih keimah cu Bawipa ka si kha na hngalh lai a ti tiah a ti a ti kha cun Bawipa nih Bawipa nih ka hman lai a timi hna te a tawinak te khan te ka hman lai a timi hna kha Ahab nih a pumh hna sawm a pumh hna i zanhnih le 32 te khan si kha tuak hmanh mu bibu nganpi tuknak dingah khan Bawipa nih ka hman hna lai peng cheu uktu hna sin um kha ka hman hna lai ti i cucu a pumh hna hi zanhnih le 32 te lawng si. Cuticun an si i a hmai an kal i an hnu khan Ahab nih zeizah dah chiah ve hna ti si cun kha zanhnih le 32 an hnu lei ah khan 7000 Israel mi kha a pumh ve hna i an va kal an va kal i an va tuk hna an va tuk hna tikah cun te tampi an thah hna timi kha nan hmuh lai tampi an thah hna cucu nihin ah cun zeidah si Cucu Bawipa nih a timi hna cu van, nan van theih colh ding nak ding ah cun Bawipa keimah ka si hi an hngalh i Israel mi hna Ahab le mi hna nih hin ka bia an ngaih nakhnga tiah khan kan tuahpiak hna lai tiah profet Bawipa nih a thlahpiak hna a chimh hna. Cu tikah cun kha an tei bak hna an tei bak hna Bawipa nih kut chung a pek hna. Cu tikah cun zeidah a um ṭhan ti si ahcun Kha zoh hmanh u a pek hna. Ahab le mi hna nih khan zei kan ti lai? Bawipa kan Pathian lawnglawng Pathian si. Amah bia lawnglawng hi ngaih ding si timi an theih khawhnak ning ah khan Syria mi kha Israel mi hna kut chung a pek timi kha nan hmuh khawh lai. Cun zeidah am rih ti si cun an tei hna tikah khan a hong dih. Mah cu cun Bawipa nih profet thlah piak ṭhan hna. A ti ṭhanmi hna cu Ahab pawngah a ra ṭhan hoi i zeidah ti ti si ahcun ṭhal a hung chuak lai i ti Syria nih hin an doh ṭhan lai ti ṭhal caan a hung chuak lai an doh ṭhan lai ti cucaah cun zeidah a tuah ti si ahcun Syria kha a hung chuak ṭhan tikah ti Syria ṭhal cu a hung chuak ṭhan cang cu tikah cun Syria siangpahrang nih ti doh awkah dai ah a ret hnawh timi kha nan hmuh ṭhan lai. A ret hnawh. Cu tikah cun an ret hnawh lai tiah a ti. Ṭhal a hung chuak. Ben-hadad nih Syria mi cu ti a pumh hna i ti Israel mi doh awkah khan ti Afek ah a hung kal timi kha nan hmuh ṭhan lai. Kha. Cu tikah cun nan hmuh ṭhan lai. Cun Israel mi cu an pumh hna i ti rawl an pek hna i ti kha tuak hmanh mu annih doh awkah khan ti an kal timi kha nan hmuh lai. Kha zoh hmanh mu an kal timi kha nan hmuh lai. Israel mi cu ti meheh run hmete pahnih bantuk in an hmai ah khan an riak timi kha nan hmuh lai. Mah cucun Syria mi vial cu ti ram kha an khet dih ti bak si. Ram a khet dihmi Israel mi Ahab le mi hna cu meheh run fate pahnih tluk te an si ti si. Cucu an hmaitonh khan va riak lai i cu tikah cun zeidah a ti ṭhan ti si ahcun Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Pathian a si timi an hngalh khawhnak ning ka bia ngai hna seh ti a duh tuk tikah cun zeidah tuah ti si ahcun Pathian mi Ahab sin ah a ra i ti hi bang in Bawipa nih Syria mi hna nih Bawipa cu tlang pathian pei a si ko cu, nelrawn pathian a si ṭung lo, an ti caah cucaah hi mibu nganpi hi ti an dihlak in na kut chungah kan pek lai i keimah cu a ti ṭhan keimah cu Bawipa ka si kha na hngalh lai tiah a ti a ti ṭhan dih kha cun Israel mi nih Syria mi hna cu ti nikhat ah ke ralkap tingkhat an thah hna ti cun a tang rihmi hna cu ti Afek khua ah an zaam i ti a tang rihmi hna chungah ti thong 20 le thong sarih cu ti vampang nih a nenh hna ti bak si cu kha vampang nih a nenh hna tiah ti cun Ben-hadad zong cu a zaam i khua chung i inn inn pakhat a dal chung chin ah a lut a lut timi kha nan hmuh la cun a sinum hna nih Israel chungkhar siangpahrang hna cu ti zaangfah a thiammi an si tiah kan thei ti an ti bak Israel siangpahrang vea Ben-hadad kha an chimh Syria mi a sinum hna nih khan cucu Bawipa nih a kut chung a pek cang hna cu tikah cun zei kan ti lai Vei ah tam tuk khan thah hna an thah hna tikah cun cucu zeidah si Ben-hadad a sinum hna nih khan Israel mi hna cu siangpahrang hna cu zaangfah thiam mi si tiah na nunnak a hei in zuah ko hnga dakaw tiah an ti timi kha nan hmuh lai. Cucaah ti an tai ah te a tawinak an tai ah puanchia an i vet i ti an va kal i na sal Ben-hadad nih ka nunter ko sawh seh a ti tiah an ti kha. Ben-hadad a sinum hna nih Ahab sinah puanchia nan vet nih an kal i na sal Ben-hadad nih ka nunter ko sawh seh tiah a ti an ti. Cun ti Ahab nih a nung rih maw? Amah cu ka unau pei a si cu tiah a ti timi kha nan hmuh lai. Cun aw hihi a ṭha tuk ne, a nunter ko la, kan nunter ko la hi tiah a sinum hna nih an ruah tiah na nuam tuk la cu. Cun a ti mi hna cun ti mi hna nih cun ti a si na unau Ben Hadah cu tiah an ti. An ti cu tikah cun zeiti an ratpi cun kha va u ti van ratpi u ti tikah cun an ratpi cun Ben Hadah nih bia chimmi te hi nihin ah cawnpiaktu hna minung lungthin Bawipa nawl ngeih lo ruang hin Bawipa nih a duh lomi lam zulh ding ah hin cawnpiak thluak ṭawl a si caah hin nan van theih khawhnak ding a puat a si cang mah hin nan theih khawhnak ding Bawipa nawl ngeih lo zeidah chuak Bawipa nawl ngeih lo zeitindah si Bawipa nawl ngeih lo sin cawnpiak mi hna zong zeitindah an cawnpiak hna mi thu an ṭawl timi nan theih khawhnak ding a puat si cang ka hi Bawipa nih kan chimter duhmi a puat cu si cang cun a ti Ben Hadah cu a rak ra cang Ahab sin a rat cang tikah cun Ben Hadah nih Ahab cu a thawh i ti a thawh i ka pa nih a ti ṭha tein ka ngaihpiak hmanh u ka pa nih na pa sinin a lakmi khua kha ti kan khirh ṭhan lai a ti ka pa nih ti Ben Hadah Syria siangpahrang Ben Hadah nih ka pa nih a ti ka pa nih na pa sin in a ti kha nan van theihthiam la na pa sin in a lakmi khua kha ti kan khirh ṭhan lai tiah ti kha zoh hmanh u Bawipa nawl an ngeih lo ruang khan an ram an khua zong kha an rak chuh hna timi kha rak thei u kha mah cu a put cun kan khirh kan khirh ṭhan lai ti cun ka pa nih Samaria ah a rak tuah bang khan ti nang zong nih Damaskas khua ah Damaskas ah kan ti lai maw Damas Damaskas khua ah chaw a ti chaw dawr na ser ve lai chaw na dawr chaw dawr na ser ve lai tiah a ti timi kha nan hmuh lai. Hika zawn te ah hin zoh hmanh u law na pa sinah ka pa nih ti ka pa nih na pa sinah a rak lakmi khua ram kha kan khirh ṭhan lai ti Bawipa nawl ngeih lo ruangah an ram zong a khua zong an rak chuh an rak chuh timi kha pakhat rak i chim cio law cucu churawn na ser ve la ti Ben Hadad a pa nih khan Samaria chawdawrnak zong a rak ser ve timi zong kha nan van theih khawh colh lai. Cun a cucu Ben Hadad nih a ti vemi cu Damascus zong ah hin ti chawdawrnak na ser ve lai, naa ser ve lai tiah ti. Cun Ahab nih a thawh i ti hi biakamnak thawng hin ti kan luatter lai tiah a ti kha. Biakamnak an ser ṭhan. Bawipa nih a pek chanh cangmi kha biakamnak a ser a ser caah zoh hmanh a kalter timi kha nan hmuh lai. Tuak hmanh mu kha biakamnak ser caah a kalter. Cun profet ra ṭhan kha zuak hmanh u. Profet a ra ṭhan i profet nih ti Ahab cu a ton ti hi bang in Bawipa nih hrawh awk ah ti hrawh awk ah kan pekchanh ciami kha ti nangmah nih na kut chung in na luatter caah a ti. Hika zawn te hi a pon kha nan theih khawhnak dingah a luatter cang. Ahab nih biakamnak a ser caah Ben Hadad le mi hna kha luatter cang hna. Cucaah cun prophet ra cang. Bawipa nih kan pek chanh ciami kha nangmah nih na luat na kut chungin na luatter caah a ti. Cucaah na nunnak caah a nunnak caah na nunnak a kal lai ti. Cucu nan van theihthiamnak nih cun Ben Hadad na thah lo caah hin Ben Hadad thahnak ding a nunnak a thi ding mi caah hin nangmah Ahab na nunnak thi lai, na thi lai tinak si. Cun na ti a mi hna caah ti na mi an si lai a ti tiah a ti. Prophet thlahpiak Bawipa nih. Cu tikah cun hmaichia in a ṭin timi kha nan hmuh lai. A tawinak te kan van chimmi si. Cucu hmaichia in a kir cang kha. Hmaichia in a kir i hei tuak ko law cucu an ram zong an rak chuh hna timi kha rak thei hna usih law an khua zong Bawipa nawl ngaih lonak an rak chuh hna timi kha rak thei hna usih. Hi chungah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh? Bawipa nawl an ngaih lo ruangah ti an khua an ram zong an chuh an chuh an lak hna timi kha kan hmuhmi kan van chimmi kha si cu mu. Cucaah zoh hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna zong nihin ah Bawipa nih kan chimter lengmang nan theih. Cucaah Lai miphun, Chin miphun hna zong nih Bawipa nawl kan ngai ve lo salo mei? Bawipa nawl kan ngaih ve lo ca hin zeidah si lai? Kan khua le kan ram zong hi zoh hmanh u, kan khua le kan ram zong hi a kan chuh ve ko la cu. Kan khua le kan ram zong a kan chuh ve lai. Kan khua le kan ram zong a kan chuh ve lai. Bawipa nawl kan ngaih duh hlei lo ahcun kan khua le kan ram zong hi bei ah a kan chuh ve ko la cu. A kan chuh ve lai timi hi kan theih awk si cu mu. A kan chuh ve ko lai. Cun Bawipa nawl kan ngaih duh hlei lo ahcun ti a kan chuhmi kan khua le kan ram te kha chuh kan duh ve ṭhan hna lai, lak kan duh ve ṭhan hna lai. Cu tikah cun zeidah ra ti si cun cu kan khua le kan ram cia te Bawipa nawl ngaih lo ruang bak mu. Bawipa nawl ngaih lo ruang hin kan khua le kan ram te a kan chuhmi khua le ram te kha makha kan ta si kan ti hoi lai. Bawipa nawl ngeih kha kan duh fawn lo ah si ahcun, Bawipa nawl ngeihnak kan duh hlei lo si ahcun cu kan khua le kan ram te chuh kan duh hna lai, lak ṭhan kan duh hna lai. Cu laknak ding ah cun zoh hmanh, prophet thlah piak cang kha mu. Atu nai khan zeidah ti Ben Hadad nunnak caah na nunnak dih lai i Ben Hadad le a mi hna nunnak caah na mi Ahab na mi hna an nunnak si lai ti. Cucu kan zoh hmanh u. Cucu nihin ah nan theih awk. Bawipa nawl kan ngeih lo cun kan khua le kan ram zong hi mizei aho nih dah kan chuh te lai? A kan chuh te lai. Bawipa bia kan ngaih hlei lo, kan ngaih duh hlei lo ahcun cucu kan khua le kan ram ah kan chuhmi te kha kan ram si ko tiah kan ti lai i heh chat lak kan duh tikah cun Bawipa nawl le kan ngai la lo i cu laknak ding ah cun minung tampi kan thi lai. Cu tikah cun zau kan la kho fawn la lo. Cucu nan van theih khawhnak dingah cun ti mi tampi kan thi lai. Bawipa duh ning in ti Bawipa duh ning kan nun hlei lo ahcun zeidah si lai ti cu kan la ṭhan kho fawn la lo. Bawipa nawl ngeih lo ruah a kan chuhmi thil kha kan la ṭhan kho fawn la lo. Cucaah cun Bawipa bia ngaihnak lawng dawkaw khua le ram zong hi a him cu. Zoh hmanh u, cucu nihin ah cawnpiaktu hmaan lo an vak, an vak. Cucu Reverend Dak Thai bunhmi a si. Cucaah cun zoh hmanh u, Bawipa bia ngaihnak lawng dawh khua le ram hi a him cu, a chung i ummi minung thilri an him cu timi hi nihin ah hin Bawipa biatak cu si cu. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa bia kan ngai lo timi nan theih khawhnak dingah cucu kha nan van theih cang ti. Cucaah cun Ahab kha profet nih timi cu Ben-hadad nunnak ca na nunnak si lai i a mi hna caah na mi an si lai a timi kha a tlin khawhnak dingah khan zeidah ra ti si ahcun siangpahrang pakhatnak a ngan 22 chungah khan nan van hmuh cang lai kan hmuh cang lai zoh hmanh u kum thum chung cu ti Syria Syria le Israel cu i do lo in an um timi kha nan hmuh lai biakamnak an ser tikah cucu do lo in an um i Veiam. Cu tikah cun zeidah um ti si ahcun Syria le Israel cu i do loin an um ti. A kum thumnak ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Bawipa nawl ngaimi Judah siangpahrang Jehoshaphat kha Ahab sin a ra. A rat tikah khan zeidah tuah ti si ahcun a ra i mah kha khan Israel Ahab sin ah khan a rung ti cun Ahab nih ti a sin um hna cu ti a thawh hna i ti kha tuak hmanh mu Ahab nih a sin um hna kha a thawh hna i a timi bia hna cu rak ngai hmanh u Ramoth Gilead khi ti kanmah ta a si tiah ti cang kha Ramoth Gilead khi kanmah ta a si kannih nih dai tein maw kan um ko i Syria siangpahrang a ti Syria siangpahrang kut chungin kan chut lo ti kha nan hngal maw tiah a ti hna kha tuak hmanh u mu Gilead te Ramoth Gilead cu kanmah ta si tiah ti kha zoh hmanh u Syria siangpahrang hna nih an rak chuhmi kha cucu lak ṭhannak dingah na tim a chimh hna a sinum hna kha ap nih Bawipa nawl ngai fawn lo 21 chungah khan Bawipa nawl ngai fawn lo cu tikah cun zeidah si na mi hna caah na mi hna caah aw amah Ben Hadad caah na nunnak dih lai ti Ben Hadad a mi hna caah na mi an sala a timi kha a van chimh cu tikah cu 22 nak ah cun zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Ramoth Gilead kan ta cu valak dingah khan Bia a sin um chimh hna tikah cun Jehoshaphat le a rak rat tikah cun cu tikah cun Jehoshaphat kha a sawm a sawm khawh a fawinak tein Bawipa bia Israel siangpahrang Ahab nih khan a sawm khawh. Asinatein Bawipa nawl ngai pa Bawipa mithmai kawl ai seh chih pa nih cun Bawipa nawl a ngaimi pa nih cun zeidah ti ti si cun Bawipa bia cu dothlat hmasa u sih timi kha a van chimh. Cucaah a van chimh tikah cun zeidah si ti si ahcun Ahab nih a minung te Ahab nih a minung hna a pumh hna 400 tluk hrawng kha pumh hna a minung prophet 400 tluk te a minung kha ai op hna ai op hna tikah cun vei ah Profet 400 tluk cu kha a pumh hna i Ramoth Gilead cu tuk awkah kan kal hnga maw asiloah kaa sum ko lai dah tiah a ti ti. Lungkhat tein 400 tluk Ahab le a minung hna a minung ai auhmi hna ai pumhmi hna a auh i a pumhmi hna nakin lungkhat tein kal ko Bawipa na kut chung an pek lai tiah an ti. Kha cu tikah cun Bawipa nawl kha tawinak mu Bawipa nawl ngai pa nih cun cutluk i lungkhat tein chim cu a zum ti hna lo a lung a hring a lung a hring nan tlai kho hnga maw ka thei lo a lungtling lo zei ruangah Bawipa mithmai kawl ai seh chim mi hi kong theih lo phung si lo cucaah cun hika hin Bawipa profet pakhat tal an ti hnga maw ti tuah hmanh u tuah hmanh u pakhat tal an ti hnga maw ti ah Bawipa Jehoshaphat kan hal khawh ding pakhat um ko Micaiah si sinain ka kong ah thil ṭha chim loin thil ṭhalo lawng te a chim ka huat a ti. Cucun Bawipa nawl ngai pa nih cun aw hi Micaiah sin hin Bawipa bia timi theih tuk thei tuk a rak ran auhter hna tikah cun a fawinak ten te Bawipa nawl ngai pa nih khan cun a van ti i zeidah Micaiah nih cun a ti hna ti si ahcun Lungkhat te khan an van chim tikah cun a zum hna lo le zeidah si ti si ahcun hal khawh dingmi Bawipa profet um maw van ti tikah cun hika hin pakhat cu um ko ti Mikaia si van ti ka kong thil ṭhalo lawng te van chim van ti ka huat van ti Mikaia nih ti Bawipa nih ti an auh tik a rak ra tikah cun Mikaia nih a timi cu Bawipa nih hi hna hi ti bawi an ngei lo anmah le an inn cio ah dai tein kir hna seh a ti tiah khan a chimh. Cucu an ngai bak lo. An duh lo, a duh lo. Cu tikah cun a ti ṭhan rihmi hna cu Mikaia nih a ti ṭhan rihmi cu Bawipa nih ti aa thawh i ti Ahab cu Ramoth Gilead ah a hung kal i ti khika ah a thihnak lai ahodah a lem lai a ti. Cun thlarau pakhat a rung chuak i ti chuak i Bawipa hmai ah a dir i a timi cu fawi fawi te mu a ti i a dir i zeitindah a profet vialte ti a profet vialte kaa chungah nal thlarau ka va si lai a ti timi kha nan hmuh lai. Nal thlarau ka va si lai tiah ti i na lem khawh hrim lai ti Bawipa na va lem a ti i cun Mikaia nih a thawh ṭhan i cucaah ti cucaah cun zohhmanh Bawipa nih hi na profet vialte hna kaa chungah hin ti nal thlarau a chiah cang. Bawipa nih nangmah kong ah ṭhatlonak a chim cang tiah a ti timi kha nan hmuh lai. An duh lo, ngaih an duh lo. Te ngaih an duh lo, an duh lo, ngaih an duh lo i zeidah an tuah ti si ahcun an ram an khua lak ṭhan dingah khan zeidah si an kal kha an khua le an ram lak ṭhannak dingah khan kal profet bia kha hong tlinnak ding a mu Bawipa nih a nunnak caah na nunnak a kal lai, a mi hna caah na mi an si lai a timi kha a hung tling. Cucu a hung tling i zeidah tlin ti si ahcun vei ah mah kha khan an va kal i an i tuk tikah cun an i tuknak kha kha mi kha fak tuk ti si. Cu tikah cun Ahab kha vei ah a thi cang. A thi cu tikah cun Ahab le a mi hna kha vei ah Bawipa profet nih a rak chimmi te kha mah kha mi ah khan an tlinter timi kha nan hmuh lai. Cun cu zawn te ah cun nihin zong hin a vai lo thiam dah ti nan hei theih thiam ko lai na te khin kha hei chim hna hmanh lai. Hika zawn Ahab nih a minung 400 tluk simi kha a pumh hna i vei ah ral tuk ding kha a thawhpi hna, a sawm hna. Cucu nihin zong ah hin zoh hmanh u. Cucu profet nal profet thlarau Bawipa hmai chuak te cu a profet vialte hna sinah nal thlarau ka va si lai ti. Cu bantuk nihin ah hin zoh hmanh u kan khua le kan ram Bawipa nawl ngeih lonak i a chuakmi ah khan zeidah kan tuah ve ti si ahcun raldohnak i dohnak kan chuahpi ve. Cucun nihin ah cun zeidah si? Ahab nih a minung ai sawm bantuk hna nihin ah hin Khrihfabu pastor hruaitu hna kan mifim thiam hna nihin ah hin zeidah si ti cun raldohnak ding hin nihin ah he chet tiah cucu chimh le i cawnpiak mi sawm si ve cang. Cucu nihin ah hin evangelist tiang hmanh khan nal thlarau an ṭhawl tinak cu cu tluk tiang cun pastor hna chungah cun khi langhan tuk in ai hrolh tinak ka si cu mu. Cucaah cun he chet tiah raldohnak chungah khan nihin ah luh cutmat a sinak, harnak ton cutmat a sinak, thih cutmat a sinak te hna hi hihi an hong si cu. Bawipa nawl ngeih lo ruangah kan tuhmi theitlai zunnak ding caah khan khat khan thil a kal ning si cu kha. Cucaah cun cucu nan van theihthiam lai. Mah kha zawn te kan hmuhmi cu Bawipa nawl kan ngeih lo ruang hin an Bawipa nawl an rak ngeih lo ruang khan an ram zong an chuh hna timi kha nan theih khawh te nan theih khawh cang. An khua an chuh hna timi nan theih khawh. Asinain lak ṭhannak ding ah khan mi an thi timi zong kha nan theih khawh ding. Bawipa nawl ngeih lo ahcun lak ṭhan kan duh zong kan lak kho la lo timi theih awk. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong theihter kan duhmi hna cu nihin ni Bawipa nawl ngeih duh loin lungṭhumh duh loin Bawipa sin ah kir duh hlei lo kan um si ahcun kan khua le kan ram hi zohhmanh Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah mi nih ahomah ahomaw khua le ram an kan chuh ve te lai i an lak te lai i cu an lakmi cu A kan chuhmi cu zeidah si? Kan ta si tiah nan ti lai i chuh kan duh tikah mi tampi thihnak. Cun Bawipa nawl kan ngai hlei lo a si ahcun kan lung kan ṭhumh duh hlei lo a si ahcun kan ram kan timi kan khua kan timi zong kha kan chut kho fawn hna lai lo timi kha nihin ah Bawipa nih khan a kan cawnpiakmi cu cucu nan theih awk. Cun hika hin zeiti rih siangpahrang pakhatnak a ngan 21 chungah khan cucu kan hmuh ṭhanmi cu Ahab le a nupi te a nupi nih te mitsur dum mitsur mitsur dum duh ruangah khan mi an thah. Mi an thah tikah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Bawipa nih Elijah thlah cang. A thlah i Ahab nih Ei, a rak hmuh cang. E, maw, ka ralpa ti, na ka hmuh cang ti, na ka hmuh cang mu, maw, ka ralpa, tiah a ti. Elijah nih Bawipa mithmuh i ti thil ṭhalo tuah awkah khan ti nangmah le nangmah cu naa zuar cang caah ti kan hmuh cang tiah ti. Zoh hmanh u, cucu ka van chim rualrual khan ve ah kan fim tuk ko hna i nan van ka theih colh ve ko lai tiah ka zumh ko. Zoh hmanh u, Ahab nih Ahab le nupi Ahab le mi hna nih Bawipa nawl ngaih lonak lam an zulh tikah zeidah kan hmuh ti cu Bawipa nih thlahpiak hna Elijah. Ahab nih timi cu na ka hmuh cang ti, na ka hmuh cang mu maw ka ralpa ti. Cun Profet Elijah nih a timi cu Bawipa, Bawipa mithmuh i ti thil ṭhalo tuah awkah khan ti nangmah le nangmah cu naa zuar cang caah kan hmuh cang tiah bia leh. Nihin ah cuti cu ka van chimh colh hna lai. Nihin ah evangelist, pastor, Khrihfabu hruaitu, pastor hna, mipi khual uktu hruaitu hna tiah kan ti hna hi nan lung a hong fim ve hnga maw? Tuah hmanh u. Zei ruang dah kan hmuh hna? Zei ruang dah Bawipa nih ka auter hna? Tuah hmanh u mu. Bawipa mithmai, Bawipa hmai ah ṭhat lonak tuah ding ah nan i zuar cang tuah hin. Bawipa duh lo ning mipi te kha mipi he phet sualnak chung nan luhpi hna. Cu ruangah cun Bawipa nih an thlahpiak hna i kan hmuh nan ka hmuh nan ka hmuh pastor ti evangelist ti khual uktu hna ti tiah nan timi hi van ruat hmanh u. Bawipa bia kan chimh hna, nan lung a fim ko lai. Cun zeidah kan hmuh rih ti cun a ti, ka thin na ka phawh ruang le ti Israel mi na sualter hna caah hin ti na innchungkhar cu ti Jeroboam innchungkhar bantuk le ti Baasha innchungkhar bantuk ah ka ser lai tiah ti bak. Cucu nihin ah hin Bawipa nawl ngeih lonak le khan chet mipi thluak an ṭawl cuahmah i zeidah si online chung ka hmuhmi cu Reverend Doctor ai but i Tha Or Bawi Hrin ti si. Tha Or Bawi, Bawi Hrin ti si. Hika zawn te hin siangpahrang pakhatnak a ngan 21 chungah atu ka van chimmi kha Ahab le mi hna nih Bawipa nawl ngai lo, Israel mi hna an sualter. Cu tikah cun hehchet tiah raldohnak an kalpi hna i mi an thi cuahmah. A mi hna an thi cuahmah. Cu tikah cun Bawipa nih zeidah chim ti si cun Bawipa nih Elijah thlahpiak hna i Ahab nih tim cu na ka hmuh cang mu a ti maw ka ralpa tiah a ti. Cucaah nihin ah hin online in ka theihmi ka hmuhmi cu zeidah si ti si cun cucu nihin ah minung mino in mitar in upa in thluak ṭawl cuahmah hna. Cucaah cun Reverend DR Thla or Bawi Hrin ti si i cucu nihin ah a timi cu nan theih dihmi kha si ko. Kum 20 rin 40 kar hi cu rawl ul in bia kir i ral doh ding, ral tukpi ding, kan khua le kan ram ah kan chuh lai, nan duh maw ti bak si. Cucu minung lungthin ah heh chet tiah thluak ṭawl cuahmah hna. Bawipa nih a duh lomi, Bawipa nawl ngeih lo ahcun khua le ram zong hi an chuh hna timi kha Bawipa nawl ngeihnak lei kha Bawipa nawl ngeih lo kan khua le kan ram a kan chuh lai timi kha thei in duh lo i kan khua le kan ram ah kan chuh lai nan duh maw? Kan khua le kan ram ah kan chuh lai hi tlung u law Cun hehchat doh i ṭhuat i tei ding kha hehchat mino he upa he tar in a cawnpiak hna. Cucu minung thluak a ṭawl cuahmah. Cucu cawnpiaktu hmaan lo. Bawipa ral timi si. Bawipa nawl ngeih duh lo nain Bawipa nan fawinak cun nan theih dih ko kha. Phungbia cawnpiaktu saya hna vai ralring uh ti. Farasi mi hna vai ralring uh ti. Pathian bia an chim an zul lo ti. Ṭih an nung tuk i ralring uh timi hihi nihin ah hin ka hmuhmi si. Nihin ah cucu ka hmuhmi bak kum 20 rin 40 kar cu tlung hna usih. Kan ram a kan chuh lai ti. Bawipa nawl kan ngaih lo ding zeitluk in dah Bawipa na kan chimter. Kan khua kan ram a kan chuh ko la. Bawipa nawl kan ngaih lo a kan chuh lai. Cu laknak ning ah kan thi lai. Bawipa nawl kan ngaih hlei lo kan ngaih chih hlei lo cun kan la kho fawn la lo. Cucu si ko. Cucu Bawipa biatak, Bawipa nawl kan ngaih si ahcun kan khua le kan ram hi a him lai, a chung ummi kan him lai. Cucu biatak, biatak. Cu biatak cu mino in, mitar in, tar thalo, nu thalo in cawnpiak, Bawipa biatak in, Bawipa nawl ngaihnak in kan khua le kan ram hi a him ding, a chung um minung a him dingmi, a chung ummi thil a him dingmi kha mino in ngakchia in a hme bik ngan bik tiang tar tiang kan thluak kha biatak i a ṭawl ding kha nihin ahcun zeidah si mithahnak Bawipa na duh lomi mithah lai nawnnak Bawipa nawl ngeih lonak a chuakmi lehrulnak i thahnak khan kan sual ruang kan theitlai zunnak ding he lungthin ruahnak an ṭawl cuahmah a ṭawl cuahmah mi si. Cucaah cun hi pawl hi ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk, ṭih an nung tuk, ṭih an nung tuk. Cucaah cun dawh nihin ah Lai phun Chin phun hna ramchung ramleng mi hi kan mifim thiam te Reverend Dr. Bunh mi hna Pastor Evangelist tiang khual ram mipi uktu tiang hin Bawipa nih a kan thlahpiak kan hmuh bak na nan ti ve ko la cu Ahab bangin a maw na ka hmuh cang mu maw kan ralpa nan ti khawh cu kha tuah hmanh u. Bawipa mithmai kawl ai seh chih lo mi cun nan hmu ti la lo kha. Cucaah cun Johan thawngṭha te tlawmpal tein zokzok tein ka van kal ta la nan van theih khawh chinchin nak ding ta hin Johan thawngṭha ngan 14 15 21 chung te khan zoh hmanh u, Thiang Thlarau nan hmu lai ti mu, Thiang Thlarau nan hmu lai ti. Zeitluk in dah ralrin a hauhmi pawl hi nan theih khawhnak dingah Thiang Thlarau nan hmu lai ti Bawipa Jesuh nih a kal a kai lai khan ve ah a chimh hna, a chimh hna. Cu nan timi cu Thiang Thlarau nan hmu lai, nan ka dawt ahcun ti, ka nawlbia kha nan zulh hna lai, ka Pa kha ka hal lai i bawmtu a dang an pek hna lai i a zungzal in an umpi hna lai tiah a ti bak. Amah cu biatak phuangtu thlarau a si. Vawlei nih cun ti a hmuh lo ca le ti a hngalh lo caah a cohlang kho lo tiah a timi hi hi mi hna hi ṭih a nung tukmi an si. Farasi mi hna, phungbia cawnpiaktu saya hna timi nihin ah evangelist tiang zong na tel i pastor hna, ka fim ka thiam Reverend Dr. Butmi te cucu Khrihfabu zongah pastor an si lai, a phunphun si lai. Cu pawl cu ṭih a nung tuk tiah Bawipa Jesuh nih kan cawnpiakmi kha si cu. Cun kan chimmi hna hi te ṭha tein ruat hmanh u. Nan chungah te Pathian thlarau a um a nun ko ahcun nan hngalh la. Cucu Pathian thlarau a chung a ummi hna le an chung nan chungah a nungmi hna nih cun nihin ah kan chimmi hna biatak hi nan theih ko lai, nan hngalh ko lai timi kha van i theihter hna ka van duh. A timi cu zoh hmanh u, a kal lai tiah khan timi cu vawlei nih cun a ka hmu ti lai lo ti. Sinain nannih nih cun ka hmuh lai ti. Ka bia nan ngaih ahcun ti ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi ka bia nan ngaih si ahcun vei ah nan ka hmuh lai e tiah a ti ta hna. Zei ruang ah dah vawlei nih cun a ka hmu lai lo tiah a ti ti si ahcun kha zoh hmanh u. Ka nawlbia kha Bawipa Jesuh nih ka nawlbia a cohlang lomi hna le ti zeidah si a zul lomi hna cu ti zoh ah kha nan ka hmu kho ti lai lo a timi kha cucu cu hna cu ṭih a nung tukmi te ṭih a nung tukmi si cu. Cucaah cu hna pinah cun zeidah um ti cun Reverend Dr. Butmi hna te Reverend Dr. Butmi hna hruaitu ka si timi hna cawnpiaktu hna kha zoh hmanh u, pastor evangelist tiang zong kha nihin ah kan mifim thiam cung Farasi mi hna bantuk a simi pawl kha kha pawl kha ṭih an nung tuk timi kha nihin ah hin theihter kan duh hna. Cucu ṭih a nung tuk. Pathian bia cu an chim ko lai cu mu. Pathian bia an chim lai nain an zul la lo. Cucu dawh Bawipa Jesuh nih phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna, Sadusi mi hna ṭih a nung tuk i ralring u. An cawnpiaknak ṭih nung tuk. Zul cici tlai u ci ti. Zul cici tlai u ci. Ṭih a nung tuk hi tiah a ti hna. Cucu a timi hna cu Nan theih khawhnak dingah cun zeidah si ti si ahcun Johan a ngan pariat chungah khan Bawipa Jesuh nih zeitindah ti hna ti si ahcun ṭih a nun tuk caah hi maw chim lo nolh lo hin um khawh si lo. Ṭih a nung tuk a timi hna cu nannih cu ti nan pa khuachia fa kha nan si i ti tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si ti lainawng nan pa cu lai a nawngmi milihchim lih vialte pa a si tiah a ti hna. Cucu nihin ah ṭih a nung tukmi zoh hmanh u. Hika zawn te ah ka van chimmi atu nai ah a min ka van chimmi mi a cawnpiak cuahmi hna lai nawnnak lei ah mi cawnpiak cuahmah mi hna cu zoh hmanh u Bawipa Jesuh nih fiang tein ka hin nan pa duhnak kha nan tuah ti. Cu nan pa cu lih chimmi, lai a nawngmi, lih vialte pa a si a ti. Cu lam cu nihin ah hehchet tiah a cawnpiak hna. Bawipa nawl ngaih lo ruang i a chuakmi kan theitlai kan zun cuahmah liomi hi le Bawipa nawl ngaih lonak in kan khual kan ram zong a kan chuhnak ding kha mah kha kha Bawipa nawl ngaihnak lei ah i ṭhial le ngaih ding le sual ngaihchih kal duh lo bak khan ai thawh i Reverend DR thla or nih khan thla or bawi hrin nih khan mah khan mino cawnpiak hna nan theih dih mi si. Zeitluk in dah ṭih an nun, zeitluk in dah Reverend dak ṭhai but mi hna ṭih an nun timi kha nihin ah Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Nihin ah mino hna zong nih a bik in zeitluk in dah ṭih an nun kan theih hau. Bawipa mithmai kan kawl hau. Kan pale hna bantuk in kan ṭhut kan dir ding si lo timi nan theih khawh hau. Cucaah cun hi online Bawipa bia ngai tawntu hna le a ngai te lai ding vialte hna zong ṭha tein ruat hmanh u. Hi kan a theithiam mi zong nan um ko cu. Nan theihthiam. Hi hin nan theihthiam. Nihin ah Bawipa Jesuh na kan cawnpiak mi vialte ṭha tein zoh law kan zul lo cu kan zul lo mi tam tuk kan chim. Cucaah ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Hi mi hna hi nan i ralrin hau. Kan i ralrin hau. Cucu nihin ah Bawipa bia ngai bak loin zul duh bak loin Pathian bia tu an chim mi an cawnpiak thahnak nawnnak lai nawnnak ah ahodah an pa si ti kha Bawipa Jesuh nih keimah nih ka ti lo Bawipa Jesuh nih ahodah an pa si ti nan tuahmi nan pa duhnak si ti lai nawngmi si ti nihin a lai nawnnak kong Thiang Thlarau a chungah Thiang Thlarau Bawipa Thiang Thlarau pekmi Pathian Thlarau a neimi nih lai nawng lo mi an that lo nan theih dingmi cu cucaah cun Bawipa a cohlangmi hna a zulmi hna Bawipa bia ngaimi hna kha dakaw Thiang Thlarau bawmtu kan pek hna lai ka pa ka hal lai an pek hna lai tiah timi kha si cu. Cucaah cun bawmtu Thiang Thlarau a chungah a ummi hna a chungah a nungmi hna nih cun nihin kan chimmi hna hi nan theih thluahmah ko lai timi kha van i theihter hna ka van duh. A thei rih lomi hna zong kha Bawipa zaangfahnak lei ah kan luh khawhnak dingah hi kan chimmi te zong hi ngai hna usih law hi bantuk te kan theihmi le Lai miphun Chin miphun hna kan sining te kha van zoh chih law cuai van thlai u law nihin ah hin ṭha tein zoh la aw a si ko timi lungthin te kha Bawipa nan cawnpiak cun Bawipa Thiang Thlarau nan cawnpiakmi lei te ah khan i mer thliahmah hna usih timi zong kha van i cah hna ka duh. Cun nihin ah Bawipa nih kan chimtermi hi thleidannak Lai miphun Chin miphun hna cung hin thleidannak in bia pakhat kan chim lo. Nan a theithiam mi cun nan theihthiam lai i a theithiam lo mi cun koih thlorh khin nan koih la. Sinatein thleidannak um lo tein kan chim cuahmah mi si Bawipa nih kan chimter mi si timi te hi van i cah hna ka van duh i Bawipa nih a kan chimtermi a cohlang mi tete hna hi mi vanṭha Bawipa na zaangfahmi tete kan si caah hin a dongh tiang in Bawipa caah zei kan ti la a tuar ngammi a ing ngammi te Bawipa nawl ngeih lonak a chuakmi ṭhat lonak phun zikip a chuah cang caah hin Bawipa nawl ngeihnak in Bawipa nih duh lomi te Bawipa nih duh lomi kha cu kaltak in ralṭha tein Bawipa duh ning in a nungmi si dingah khan ralṭha tein a ṭhu a dirmi a nungmi kan si khawh cio nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.